Jora News nai tongnai joto lukurokno lamsogo, miyao thomdom hom hom khlaiwi kwbang kuk khlaiwi rally khaikha Tipra Motha. Lembusora 29 BJP President JP Nadda Khumulwngo sobhano kitingwi Tipra Mothani illegal hai khe ba false allegation case rijakmano twiwi hohom dodom khaiwi mass rally hai khlaiwi thanao deputation rwlaikha. False case no lorsawi naiya khai bwskango teibo kwrak choba ongkhornai hinwi salaikha. Oro phai manjak phaikha kwcham MLA hai khe ba tabuk ADC haphangni MDC Robindra Debbarma tei obono karwi MLA Simna Biswaketu Debbarma, YTF President Runel Debbarma, khwnai naidi MLA hai khe ba MDC Robindra Debbarma tamo kok sakha. Nai tongdi soya karwi Jorani News. BJP IPFT jut sorkarni tabukni bortoman mukhyamantri Manik Saha jebabe police no nirdesh rikha je borokni BJP ni sakao je akromon khainai no ma romnai. Kintu tini chini proshno sabo akromon khlai? Tamni bagwi thangnai 29 tarigo Khumulwngo borok wngliya. Wngliyani ekmatro, ektaini matro karon BJP bongni vision document 2018 salo je nirbachono jonogono je kok rimani, o kok rimani bebak no mungsa phano borok tabuk porjonto puron khlai maliya ebong Tiprasa amchaio ei je Biplab Deb je samani 2022 salo Tiprasa amchaini jotto lamano paka khainani kok, pakano karwi it soling porjonto thik moto khlailiya. Pahar oncholo tabuk twini obhab, pahar oncholo tabuk regani samungni obhab, pahar oncholo current chwngya, pahar oncholni school o master kwrwi, pahar elakao tabuk kwbangma bekarok lama lama gurijak. Boni bagwi borok je kok rimani mungsa phano betheliyani bagwi jonogon BJP no ya borokno yak sui rikha, borokni aro thangliya. Abono tini borok Sarva Bharatiya netarok bai hinjagwi, hinjakmani hoite katinani bagwi borok bai borok bulaikha. Borok kari maliyani bagwi, rangni bagwi 1.5 koti ni upor rang khoros khaikha. Borok kari maliya hwnkhe ba borok bai borok bulaikha. Bulaimani pore tam nukjakha chini Tipra Mothani sakao mitha mamla orthat ereng ereng case khlaikha. O case no dakti dakti oro rosai ma khibinai, jodi rosaiya khai oboni sai tini sai teibo andolon kotor wngnai, choba kotor wngnai. Sudu tini oro sudu Mohanpur SDPO ni oro simi tonglak, sara Tripura ni jotto jaga nongnai. Yang phasingo nai nai di, chini borok dukho nangmani mono, chini borok rape khlaijago, butharjago, chini borok accident khai butharjago, kintu ekta kok BJP ni Sarva Bharatiya no bad rikha, bad rwi. Borok to saya no saya, Tripura ni oroni jonojati, oi je neta hani tongnai nini Rampodo, nini Reboti song, ekta kok saya chini borok rape khlaijakmani kokno. Chini borok Santir Bazaro musuk wak hai khe riphigwi bujakkha, manwi lutpat khaijakkha, bebosa khainairok onek bujakkha, nini hala hali hindi, nini tamne bono nini Manik Bandar, Komolpur, kwbangma jagao miya porjonto chini Dalong bosongni bororok siklarok chini Kumarghato bujagwi tongo, kunu bichar kwrwi. Obono bichar manani bagwi chwng tini oro o chwng deputation ma rikha, rina thang tongo. Obo hai kheno chwng bwskango chini andolon chwng teibo kotor khainai, chwng wananani kwrwi. Tipra Motha pahar oncholo tabukbo kwrak, ulobo kwrak, bwskangni bisi election o borok sai mankha, borok jibono jidi manglak, jidiyani bagwi, orthat jidiya khai borok election khaiyani bagwi ekta chokranto choli tongo. High Court order rimani pore phano tabuk porjonto chini rajyo sorkarni nirbachon doptor kunu heldul kwrwi, election khainani muchungjakya, karon election khaikhai oro borok jidiya wngnai, election khaikhai borok kaisa seat maya wngnai, seat jokhon maya hwnkhe 2023 ni Bidhan Sabha nirbachono o rajyo o, Tripura rajyo o ekta seat manglak BJP, pahar onchol to bachiriri. Boni bagwi nwng jesa khe phano chwng twrwk twrwk chwng chini chobano chwng chalogwi thanai, oboni pore chwng tabuk chini songram teibo chwng kwrak ma khainai. Aswkno hambai.